Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Hollywood horror action movie 2017 kum a release Day of the Dead Bloodline kiti hi ana sei kit tau hite. A film kipat a chun city mun jouse a zombie hon mihing ho attack abol uva athah u chu ahung kimu tai. Hiche jou chun Zoe kiti numei khat ahung kimu in, amanu jong zombie ho a kona jamdoh ding atia ahung na a chun, zombie ho khat in amu in, amanu nung chu ahin del tan ahi. Abanseh a hiche thilsoh pung li masang, Withendal University Medical Center chu ahung kimu tai. Hiche center a hin medical student themkhat hon mithi khat tahsa investigate abol u chu ahung kimu in, hilai mun a chun Zoe kiti nu jong medical student ahi jeh in mu thei in ana um tan ahi. Doctor nun medical student ho koma amapa hi ipi ti thi ham tin adong tan ahileh, Zoe in alhoh a oxygen alut thei lou jeh a thi ahi tia ahin donbut doctor nun ajah a chun ana kipah lheh jeng tai. Hiche jou chun Zoe koma athisan sample pe dingin a regular patient Max kitipa chu akoma ahung tan ahi. Max kitipa tahsa chunga midang dang a sangin antibodies ana ha jao tan. Ihet thei kit khat u chu ahileh Max kitipa hin Zoe kiti nu hi ana deicha tai. Kilungsetna thu ho Max in Zoe koma asei tan ahileh Zoe ana nom pon. Hiche a chun amapan akhut a Zoe amin akijih chu ana vetsah tan ahi. Max khut a amin kijih Zoe in amu a chun atija in akija tan ahileh, hiche pettah chun aloinu akoma ahungin, achuti phat chun Max jong hilai mun chu ana dalha tai. Hiche jou medical center a party abol u chu ahung kimun, Zoe jong ahung tan ahi. Hiche pettah chun Peter kitipan mong a kona gas teng la dingin Zoe chu ana tem tan ahileh, amanu jong ana nomin, amani jong mok langa gas teng agalah na hun a chun Zoe sangin Peter ana potdoh masa tai. Hichun mok sunga Max kitipa ahung lut in Zoe chu suhset ding ati tan ahileh, hiche abol masang chun mok sunga um athia akoipau ahung kithoudoh in zombie ana kisuh tan, Max kitipa chu nasatah in ana pet tan ahi. Zoe in thil umdan ho amu a chun akicha val behseh jengin ahung jam tan ahileh, party umna mun chu ahung lhung tan. Thil umdan ho jouse aloi ho koma asei a chun aloi hon athusei ana nahsahpeh pouve. Hiche pettah chun party umna langa zombie pa chu ahungin mi atamjo chu apet tan ahileh zombie ana kisoh gam tauvin ahi. Zoe in vang zombie ho chu ana kitoh khahsah pon, amanu hilai mun a chun ima tilouvin ana jamdoh tai. Hiche thilsoh kum 5 jou chu ahung kimu in, leiset chunga mihing themkhat bou ahitan, amaho lah chun Zoe kiti nu jong ana jao tan ahi. Zoe kiti nu relief bunker camp khat a ana um tan, zombie hon attack ahin bolna theilou ding uva chun, avel ho jouseu nasatah in fencing ana bol tauve. Amaho aumnau bunker sunga alamkai pau chu Miguel kitipa ahin, alangkhat langa bunker sunga numei chapang Lily kiti nu adammona chu asang lheh jeng tan ahi. Hiti ahi phat chun Miguel koma Zoe in thil umdan ho jouse asei tan. Lily tahsa chunga antibiotics kakap chun na atong tapoi, tua hi ahit tha ding ahin, tuhin vang amanu quarantine a kakoi tai. Amanu dinga antibiotic igalah u angai e tin ana sei tan ahi. Antibiotic chu Witendal University a ana um tan, hiche thu Miguel in ajahdoh chun ana nom tapoi. Hichun Zoe in, antibiotic chu igalah doh lou uva ahileh eiho jong abanbana ihung dammo diu ahi tin Miguel chu ana hilchen tai. Achuti phat in Miguel in anaopa Baka lamkaina a team khat chu sol ding ana ti tan. Chukit jongle ahet thei kit khat u chu Baka le Zoe hi ana kilungset lhon tan ahi. Akilungset lhon vangin aumbomna hun a chun Zoe in thil jat jat agel in, achuti phat a chun Lily kom lang jon dingin Baka hilai mun a chun ana dalha tai. Hitia Zoe ana um chu Baka vang ana nom poi. Ajing nikhon antibiotic la ding a chun Baka, Zoe, Frank, Lucy, Derek chule Thomas, Wendell University jon in ahung tauvin ahile, lampi a agari u ase tan ahi. Lucy in gari chu asemin amaho jong akhu jing tauve. Akhu jin uvin zombie hon attack ahin bol tauvin, amaho jong boina ima umlouvin ahung kiveng tauvin, Wendell University chu ahung lhung tauvin ahi. Hilai mun a chun Joey in antibiotic chu ahin mutan, ahivangin amanu hi ahin kilhonpi ho toh um bomlou, achanga chu um ahitai. Hiche pettah a chun Joey kom langa zombie khat ahungin, hiche zombie chu koidang hilou, Max kitipa chu ana hitan ahi. Zombie kisoh Max khutna kona Joey jamdoh ding atia ahung jamdohna a chun, akilhonpi ho toh chun akisuto tauvin, hiche a chun zombie tampin attack ahin bol tauve. Zombie hon attack ahin bolna uva, Frank kitipa ana kiha suhkhah lheh jengin, hilai mun a chun ahinkho ana beitai. Hitichun ahingdoh chengse ahung kile tauvin ahileh, Joey in Miguel koma Frank athi chungchang chu hilchen ding ati vangin Miguel chu ana lunghang tan ahi. Hiche pettah a chun Frank jinu ahungin, thil jouse hi koima suhmo ahipoi, nang jeh ahi tin Joey chu ana ngoh tan. Alangkhat a zombie kisoh Max jong gari noiya beh a hilai mun a hung lut chu muthei in ana um tan ahi. Gate akikha kah chun zombie Max in sepai khat chu ana that tan, chukit jongleh tunnel khat a jong ana kisel tan ahi. Max in akiselna a konin Becca le Joey akilungset lhon dan chu amu tan ahileh, amapan jong hiche hi ipi ti hithei ham tin ana lunghang lheh jeng tai. Max achagin chu Steve kitipan ana ja in, amapa hin jucha ahisah jeh a chun, tunnel sunga ahung lut in jucha chu that ding ati tan ahileh, Max joh in Steve chu attack ana bol tan ahi. Hiche jou chun, adongmanu Wendy Steve kou dinga chun ahung tan ahileh, tunnel a thiman amu phat chun amanun jong ahung doh tan ahileh, Steve thilong amun, achuti phat chun amanu jong akicha val behseh jengin apengin, akihuhhingna thei dinga ajam vanga chun, Max in amanu Wendy jong chu ana manin, nasatah le melsetah a chun ana thatdoh tai. Abansena Joey Lily kimupia achea ahung kile a chun, anung langa koiham khat umdan in ahen, akile he vanga chun koima amupoi. Hiche a chun ahet man lou kah in, zombie kisoh Max chu amasanga ana ding tai. Hiche amu a chun Joey akichan ajamin, alert button chu ameh tan ahileh, aumbompi aloi ho jouse ama kom langa akithopi dinga chun ahung tauve. Alangkhat a Joey ajam vanga chun gate ana kikha phat in ajamdoh thei tapon, hiche a chun Max akoma ahung naiyin, akhut a Joey min akijih chu avetsah tan ahileh, Joey in jong zombie chu Max ahi ti chu ahin hetan. Ama hi zombie hita a ipi ti ihet nalai ham tin, Joey chu alungdong lheh jeng tai. Hichun Max in Joey chu suhset ding ati kit tan ahileh, ipi dinga zombie hi a ipe lou ham tin Joey chu ana lungdong lheh jeng tan. Chomkhat jou a chun Becca le ahin kilhonpi teni jong Joey kom chu ahung lhung uvin, Max chu meithal a akap uvin ahileh Joey chu ahin lha tan ahi. Becca holoi in Max chu that ding ati tauvin ahileh Joey in ana khamin hitichun bol hih uvin. Phat sot tahpi a pat a kahin hol chu amapa sungin aumin, amapa thi a kona hi vaccine jong ikisem thei u, eiho a dinga khonunga hung phachom ding ahi tin asei tai. Amaho loi in Max that louva ahing mat u Miguel in ahung mudoh chun alung adongin, amat u ajeh chu Miguel in Joey chu ana dong tan ahi. Joey in adonbut in, ama hi kin research sah dinga kamat ahi, ajeh chu ama hi zombie lhingset ahi naipon, alunggel alungthima bol ding ati ho ajou nalai e. Hitia Joey in asei vanga chun Miguel in ana tahsan pon, nathusei chu proof ahina dingin thil khat bol in tin asei tan ahileh, alangkhat a Joey in hitia abol ding chu Becca ana nom pon, achuti vanga chun Joey in akhut chu Max koma akoi tan ahileh Max in Joey khut chu ana pet tapoi. Hiche amu uva chun hilai muna um jouse ana lungdong gam tauvin ahi. Joey in proof avetsah vanga chun Miguel dingin ana phachom pon, amiho chu Max kap dingin order ana pe tan ahileh, hiche pettah chun Frank jinu ahungin, Joey hi chance khat piu hite, ajeh chu vaccine asei hung kisemdoh leh zombie kisoh ho jong mi kileso thei ahin, eiho a dinga jong phachom ahi tia asei phat chun Miguel jong ahung nom tan ahi. Hiche jou chun Joey in Max athisan sample chu research ahin bol tan ahileh, Max atahsa apolang ho vang athi ahitan, amit, alungchang chule akeng teni vang mihing dang tobangin achat thei nalai e ti Zoe in ahin hedoh tai. Thisan sample dang jong angaichat jeh in Zoe in Max thisan chu ajopdoh kit tan. Vaccine sem ding ati ahile thisan akibah lou dan sample het angaiyin, hiti ahi jeh chun zombie tahtah ho thisan sample jong ana ngaicha tan ahi. Zombie ho thisan sample lah ding ati chu Baka ana nom pon, ahivangin Zoe chu akilungsetpi ahi jeh in chomkhat jouva chun ahung nom tai. Hitichun Baka le aloi ho jong zombie thisan sample la dinga chun ahung doh tauve. Zombie ho matna thisan sample lah ding ati laitah uva chun, gate chu sepai hon ana ting jou tapouvin, atin jou lou phat uva chun alolhing tapouve. Hiti ahi phat chun, zombie ho gate sunga chun ahung lut uvin, hilai muna um sepai atamjo attack ahin bol tauve. Achuti phat in amaho loi in gate chu ahin hong den uvin, bunker sung langa ahung jamlut tauvin ahi. Zoe aloinu Alice ana kiha suhkhah jeh a chun, Miguel in meithal a kaplih ding tin Alice chu meithal a ana doi tai. Hichun Zoe in Miguel koma, Alice zombie akisona ding phat chomkhat avat nalai e, hiche jeh a chu akiso masanga vaccine chu isemdoh dingu, amanu jong hung dam ding ahi tin ana sei tai. Miguel in Zoe adonbut in vaccine chu nasem chai hitam tin adong tan ahile, Zoe in donbut ding imacha ana hetapoi. Hiti ahi phat chun Miguel in aloinu Alice chu ana kaplih tai. Achuti phat in Zoe jong alunghang behseh jeng tan ahile, Miguel in amanu jong atha ding tobangin ahin seiyin, pungkal 12 bou nanei e, hiche jou teng Max jong katha ding ahitai tin ana sei tan ahi. Miguel in hitia ahin sei, Baka in ajah chun alung ahangin, Miguel kihoupi dinga chun a room a ahung tan ahile, Miguel in Baka koma, Zoe in nangol bol ahi bouve, Max akhutna Zoe min kijih kamui. Zoe in asei manin, kei hetsah louvin gate nana hong e, hiche jeh a chu zombie ho hung lut ahi. Hilai mun hi kei vaipoh, kei vaihopna ahi ti nahei hitam? Hiche jou chun Zoe ahung kimun, aloinu athi phatna chun lunggel nommo tah in aum tan ahile, akoma Baka ahungin, vaccine chu nasemdoh jou mong mong ding hinam tin ahung dong tan ahi. Hitia ahin sei, Zoe in ajah chun Bakan atahsan lou dan a chun ana gel tan. Avelin Bakan akoma, Max khutna ipi dinga namin kijih ham? Kei koma kona ipi ham khat nasel ham tin ana dong kit tai. Zoe in adonbut in, Max kitipa hi lhoh kilou half correct ahi bouve, amapan suhset ding igot ahin, nangin nitahsan angai e. Nitahsan louva ahile thilbol ding kati kagona hi kachangin bol tange tin ana sei tai. Chujouva Zoe Max kom langa chun ahung tan ahile, Alfonso kiti pasal khat le Lucy ana um lhon tan. Lucy in Max kom chu anai tan ahile, Max in alola ahin manin, Alfonso in akhut amat chu alhadoh dingin agabol tan ahile, Max in Alfonso chabi poh chu ana kilahdoh tan ahi. Hichea chun Lucy vang ana kisukha pon, alangkhat a Zoe vang ana lunghang lheh jeng tan, Max koma, kei hinkho jong khatvei nana suhmo ahitan, hitia avela na um ding kadeipoi tin ahin sei tan ahile, Max in ahin donbut in, nang keiya bou nahi tin ahin sei tai. Abana Zoe in thisan sample ho research abolna a chun, vaccine asem chu zombie kisoh ho aphatcha a akikah ma ahile, damdoh dingu ahi ti chu amanun jong ahin hetan ahi. Hiche ho chu Zoe in research abol akhol laitah chun, Max in akihenna ama le ama ahin kilhadoh in, Zoe chu attack ahin bol tan ahile, Zoe in acid chu ala in, Max amai ana thedan tan, amanu jong ahung jamdoh tai. Zoe ahung jamna a Baka holoi toh akisuto tauvin, thil umdan ho jouse aseipeh tan ahile, Baka holoi jong Max hol a chun ahung tauve. Max ahol uva chun amu tapouvin, hichea chun alarm asuging tauvin ahile, Lily jong alupna a konin ahung kithoudoh in, anu hol dingin aumna room a kona chun ahung potdoh tan ahi. Lily ahung dohna a chun, anu zombie akisoh phat in achanu chu tha ding ati tan ahile, sepai khat ahungin Lily chu ahung huhdoh tan. Hichea chun zombie kisoh Lily anun achanu chu don talouvin sepaipa chu ana that tai. Chujouva zombie kisoh Lily anun achanu Lily tha ding tia ahin neilutna chun Max ahungin Lily anu chu ana thatdoh tan ahi. Alangkhat a Miguel in asepai ho koma Max amu mu nauva atha ding uva chun ana sei tai. Alangkhat kit a Zoe ahung kimun, Lily ahung holna a chun Max kitipa toh ana kisuto lhonin, Max koma chun Lily ana um tan ahi. Max in Lily katha ding ahi tin abol thun Zoe koma, hilai muna hi nang dinga hung kahi bouve. Nangin kei nei ngaichat na hile, nang chu keiya nahi ding ahi. Max in hitia ahin sei, Zoe in ajah phat chun ameithal choiya kikaplih ding tin abol thu tan ahile, Max alunghangin, Lily chu pelih ding ati phat chun, Zoe jong akichan, ameithal choi chu tola ana koi tan ahi. Zoe in meithal tola akoi phat chun Max in chance ala in ahin manin, Zoe chu bunker pam langa ahin puidoh tai. Bunker pam langa chun zombie tampin Zoe chu tha ding ana ti tauve. Alangkhat a Miguel, Baka chule sepai adang dang ho zombie ho toh akimaito nauva chun ana jou tapouvin. Achuti phat chun zombie ho bunker sunga ahung lut uvin, sepai ho chu aban bana ana that tauvin ahi. Hichea zombie hon Lucy jong ana pekhah phat uva chun Alfonso in lunggel nopmo pumin abol dada a chun Lucy jong meithal a ana kaplih tai. Hiche pettah a chun Baka jong zombie hon ana petkha tan, chomkhat jouvin Miguel in bunker kot chu ana khah tai. Bunker kot ana khah chu pam langa Lily le Zoe ana um nalai jeh a chun Baka Miguel chunga chun alunghang tan ahi. Hichun Miguel in Baka koma, thilsoh jouse hi koima dang jeh ahipoi, Zoe jeh ahin, hiche jeh a chu nang jong kamasanga nahung din ahile katha ding nahi tin ana sei tai. Chupetna Miguel hetman lou kah chun anung langa konin zombie khat in ahin pet in spicy noodle banga chun athem them in atahsa chu ana ne in Miguel jong hilai muna ahinkho ana bei tan ahi. Abansena Zoe ahung kimun, Lily ahung holna a chun ahung mudoh tai. Alangkhat langa Max jong Zoe hol ahi jeh in amapa jong hilai mun chu ahung lhung tan ahi. Chomkhat jouvin Zoe in Max chu akidalpi in a-oi chu nasatah in ana suhkehpeh tan. Alol jong athil choi a chun ana vattongpeh tai. Chujouvin Zoe bunker lang chu ahung kile tan ahile, Baka zombie akiso got phatna ama le ama meithal a akikaplih got chu ahung tohkha tai. Hichun Zoe in Baka koma thil jouse pha ding ahitai ati a chun, Baka in hiche hin kei eikikhelsah ahi tia ahin sei kit phat chun, Zoe in vaccine nakikap ma kona naphat ding ahi tin ana thahhil chen kit tan ahi. Abansena Baka vaccine akikap ma kona chun ana phatai. Hichun Zoe in radio mangchan keiho koma zombie kisoh go a ajandamna vaccine aume tin ana phong tan ahi. Hiche vaccine amanchah uva kona chun leiset chunga thil umdan ho athem them in ahung kikhel in tila tobanga chun ahung um tai. Hitichun tunia thusim iseiu jong hichan hin ana kichai tan ahi. Tunia Hollywood action horror movie Day of the Dead 2017 kuma kirelease in iseiu chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin. Like, share, comment jong ana bol u hite. Thusim hung ki upload ho jong ni nga ni gup alhin tengle hat bol ding ana heipang pou hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah nangai ahile jingkah pha, suna nangai ahile sun pha, jana nangai ahile mang pha.